Stefan, fe dra I ddim dychmygu dau fyd mwy gwahanol, sef y theatr yn y West End a ffarm yn Sir Drefaldwyn. Ydy, bonkers braidd, ydy. Ond mae Plas Coch, mae lot o bobl yn gogys i'n gen I nwy'n fyny ar ffarm yn Sir Drefaldwyn, a mae'n rhan annatod ohonau. Mm. Fel arfer, mae actorion, os dyn nhw allan o waith yn gweithio mewn bar neu'n gwneud workshop ar ddramau, ond dwi fel arfer yn mynd adre a helpu adre ar y ffarm. Dwi'n gyrru mlaen y ddef o'r boi sy'n gweithio ar y ffarm, a maen nhw'n dod I gefnogi fi yn sioiau I. Maen nhw'n dod y lawr efo'i cariadon, a dyn ni'n mynd am gwpl o beins ar ôl y sioi, felly yn di ar y fynnyd, a mae Rosie a fi'n gobeithio o bryd symud nôl i'r canolbarth. Dosan ni nôl I ddyblentyndod, Dwan. Wyt ti yn gwireddu breuddwyd o fod yn fachgen bach ar hyn o bryd, ti'n meddwl? I fod onest, o'n I byth yn meddwl swn I'n gwneud gyrfa mewn theatr o gwbl. O'n I'n just enjoyo dad yn sgwennu sgriptiau ar gyfer adrodd digri. Ffermwyr ifanc a mam yn cyfarwyddo ac yn chwifio I brichiau. Ac o'n I'n rhan o Ysgol Theatr Maldwyn ac yn... Ti'n gwybod, enjoyo, o'n I'n joio bob dim, chwarae pildroed a wedyn nes I drio I fynd i'r coleg. Ges I le yn Guildford ac ers hynny, dwi wedi bod yn blagio I ers 2013. Ond mi est I yn syth o'r coleg I fewn I joban bach dda iawn, os gael ddeud? Ffodus es I syth I spam a lot yn Llundain. Honnodd y job gyntaf, ie? Honnodd y job yn y West End gyntaf, ie. Des I ddysgu lot am adlibio ac improvisio bob nos ac oedd y gan es I ddewis ar gyfer y rhaglen mae hi'n yn gan ddoniol sy'n gwneud bach o hwyl ar ben cynhyrchwyr sioiau cerdd sy'n mynnu cael enwogion, fel swn i'n deud, ser mewn sioiau cerdd. Ac yn enwedig nôl yn 2013, pan o'n i'n yn spam a lot o The Fashion, oedd cael ser o Big Brother neu enillwyr The Voice I mewn ychydig ar yr prif rannau. Ac am ni glwodd hwnnw chydig nes ymlaen, ond deithio ni am y daith ma'n eisti efo Shrek, oedd hwnnw'n rhywbeth gwbl wahanol I fod yn y West End ymwneud? Oedd yn I ryw 32 o theatrau gwahanol dros Dirnas Unedig, so oedden ni'n yr Alban, yn Iwerddon, ac dwi'n cofyn eithon ni agor yng Nghaeredin, so syth efo'r Acen Albanoedd. Ie. So oedden ni ryw 80,000 o bobl yn gwylio ni dros gyfnod o 5 wythnos.